kéné nah. Saja, Nak. Mih, adi liu gati luluan makacalan dini? Bah, yén kéné patut diatasi. Nah. Om Swastiastu, Pak. Nggih, Om Swastiastu. Wénten napi nggih? Kéné, Pak, tiang nyingakin luluan makacakan ring jalané. Napi niki solusiné nggih? Oh, amun kéto, tiang infokan dumun ke grup untuk berdiskusi sareng sané lénan. Oh, nggih, nggih, Pak Putu. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Om Swastiastu, Pak. Suksema sampun mrasidayang rauh ring rapat niki. Tiang ngwéntenang rapat niki sawiréh wénten siki sané ten manut. Inggih punika wénten akéh luluan ring jalané. Nggih, Pak Putu, tiang sampun nyingakin wénten luluan akéh ring jalané. Yén sampun kénten, ngiring sareng sami diskusikan dumun. Sampun napi solusiné? Sampun napi nggih solusiné? Tiang nawang, iraga sareng sami bergotong royong ngabersiang luluan niki. Nggih, dados bagus nika. Nggih, niki ngaénang gegaén becat puput, santukan iraga ngaryanin sareng sami. Meledak.